Салам алейкум, гьуьрметлу райондин эгьлияр. Ингье сентябрдин варз алукьнава, цӀийи кӀелунин йис вичин везифайрив эгечӀнава, райондин школайра тарсар башламишнава. Райондин умуми образованидин идарайрихъ галаз, школайрихъ галаз, райондин аялриз чирвилер гуз са шумуд алава образованидин тешкилатарни ава. Ибурук акатзава аялрин яратмишунрин кӀвал, спортивный школаяр ва аялрин художественный ва музыкальный школа. Къе чи съёмочный группа атанва аялрин музыкальный школадиз ва ина цӀийи йисан гьазурвилер, вилик квай месэлаяр гьихьтинбур ятӀа чна коллективдивай, адан руководстводивай хабарар кьада. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун таниш жезва музыкальный школадин директор Къурбанов Къазибег Шукурбековичахъ галаз ва адавай чна алатай йисан нетижаяр кьун тӀалабзава. Квез салам алейкум, Къазибег стха. Йис акьалтӀарна, цӀийи йис алукьна, чна квез агалкьунар хьун тӀалабзава. Чаз куьне алатай йисуз гьихьтин нетижайрал йис акьалтӀарнатӀа рикӀел хкана кӀанзава. Дугъриданни, шизан йис чаз ихьтин хъсан агалкьунар авай йисарикай са йис хьанва. Вучиз лагьайтӀа, салад и йис чи ватанэгьли, чи чӀехи шаир, гьадан йисаз талукьарнавай йис я. Кьвед лагьайди, школада кьиле тухванвай мярекатар, башламишна гьам школада тухузвай мярекатралай, гьам райондин къене, гьам республикада. Квез хъсандаказ чизвайди я, чи школада 27 муаллимди чирвилер гузва акьалтзавай несилдиз. Ахпа аялрин кьадар жезва чи школадин къене 94. Чи школадихъ махсус филиаларни ава. Куркентда, Вини СтӀалдал, ЦӀийи хуьре, ДаркӀушрик, Нумакада. Санлай къачурла чна чи муаллимар, акьалтзавай несилдиз чирвилер гун патахъай, муаллимрин кьадар жезва 27 муаллим. Муаллимар вири хъсан махсус чпиз образование авай, сад лагьай ва кьилин категориядин муаллимар я. Ибурукай 13 муаллим кьилин категориядин муаллимар я. 11-ни сад лагьай категориядинбур, муькуьбуруз гила категория авачир са кьвед-пуд муаллимни авазва. Конечно, кӀвалах патахъ лугьуз хьайитӀа, сифте учебный год башламишнавазни план жезвайди школада, учебно-воспитательный план, гьам пландин бинедаллаз чна чи кӀвалах эцигзавайди. И гьар са отделениедиз, гьар са работникдиз вичин программа авайди я, гьам муаллим аялдихъ галаз гьикӀ заниматься хьана кӀанзаватӀа, вуч гана кӀанзаватӀа, гьадан программада вири къалурнавайди я. Райондин къене чаз хьайи мярекатра чи школадин пай чна постоянно кутазвайди я, квез хъсандаказ чизва, гьар са жезвай мярекатда чна иштиракзавайди я. Вучиз лагьайтӀа чун обязаны я иштиракунизни. Вучиз лагьайтӀа чун са культура, са хел я чун, гьакӀ хьайила чна авуна кӀанзава гьа кӀвалах. Лугьуз жеда за гьа, чаз Махачкъала шегьерда гьар йисуз кьиле физвай чи ватанэгьли Готфрид Гасанован конкурс хьана. Им не то что са чаз, гьар йисуз чна иштираквал кьабулзавайди. Чаз чи аялри, кьуд аял тухвана чна и ансамбль гармонистов. Са лагьай чка кьуна чи тарда аялди, таристри. Кьвед лагьай чка кьуна чи чӀагъанда. Пуд лагьай чкани кьуна кларнетда. И ансамбль гармонистов пуд лагьай чка ганва чаз. За квез авайди лугьун, вири Юждарда вири саки шегьерра, районра авазва гьана конкурсда. Ну, жюриди гьахьтин къимет чи аялриз гана, вучиз лагьайтӀа чун гьаниз фидалди зур йис амаз, вад-ругуд варз амаз аялар алахъзавайди. Чаз заранее письмо хквезвайди министерствода. Гьа письмодиз килигна хьиз чун гьар отделениедиз, гьар аялди язавай программадал алахъзавайди ва аяларни чна гьаниз гьазурнавайди. Ну, конечно, гьаниз тухудалди чаз са лагьай тур жезва, чкадал жезва чна гьа, и чи конкурс чкадал тухузва. Гьана хкязава чна хъсан отборный аялар, гьабур тухузва чна республикадиз. Гьана за квез вад лагьана чна гила, квез инал къалурун жезва, за инал вири зи вилик квазва ганвайбур. Ина къачун чна, так, Присенов Багаудин. Са лагьай чка, им аку, са лагьай чка аккордеонда. Има аккордеон четин инструмент я за квез лугьун. Ина республикадиз фена чаз жюриди гьахьтин къимет гана. Кьвед лагьай чка ина ансамбль гармонистов. Има, ина. Пуд лагьайдини авазва чаз Курбанов Оксан ЧӀагъанда. Куркентдай гьа аял. И пуд лагьай чка ганва мани Тарисдиз чи. ГьакӀ хьайила, за квез авайвал лугьун, по сравнению алатай йисарихъ галаз гекъигурла, шазан йис чи ихьтин хъсан агалкьунар авай йис хьана. Вучиз лагьайтӀа, бязи вахтара жезвайтӀа, икӀ отвлекать хьанвай аялар и школадикай, и музыкадикай. Эхиримжи вахтара уже гъавурда акьазва родителар чебни, чпизни аквазва, чна вуч ийизватӀа, гьам и районда экъечӀурла программа чи гваз чи гьабуруз аквазва. И республикада чна ийизвай чи кӀвалахни аквазва гьабуруз, гьакӀ хьайила аялрин кьадар гзаф ава. Ну, гзаф желающияр гзаф ава, ну, за гьабур кьабул жезвач. Вучиз лагьайтӀа куьне ма? Вучиз лагьайтӀа заз вичин тарификация авайди я, штатное расписание авайди я, гьана экъечӀдай ихтияр авач заз. Ну, са шумуд йис ина хьанвайди квез хъсандаказ чизва, сокращение вопросни эцигнавай тир глава чи вилик. Ну, ятӀани уступкайризни фена Нариман Шамсудинович чи. Чаз гьа ганвай пулуникай гьам чна кӀватӀна педсовет, меслят авуна вири работникрихъ галаз, залан за виридахъ хизан галайди, виридахъ хийир-шийир галайди. ГьакӀ хьайила за чна гьа чаз ганвай пулунин кьадар чна гьам виридаз пайна, гьам рази хьана муаллимарни, гьадал кӀвалахзава чна. Къазибег Шукурбекович, чаз чизва, гьелбетда, куьне хъсан кӀвалахзавайди, инал куьне къалурай грамотайрини и кӀвалах тестикьарзава. И кӀвалах чи райондин кьилини вичи ихтилатрик лугьузвайди я, хъсанвилик дегишвилер хьанвайди чаз виридаз ашкара я. Чаз алай вахтунда школада гьихьтин кружокар, гьихьтин инструментрай аватӀа чир хьана кӀанзава, сад лагьайди, ва хуьрера гьабур ни тухузва, вучиз лагьайтӀа исятда гзаф хуьрера аялар гьа кӀвалахрикай магьрум я, гьа фидай чка авач, азад вахт тарсардалай кьулухъ гадаяр футбол гваз ам авуртӀани, къугъвайтӀани, а рушар аялриз гьахьтин мумкинвилер авач. Чаз гьа и кӀвалахдал куь хъсандиз акъвазна кӀанзава ва гьабур мус кьабулда, приём, набор мус жезватӀа лагьана кӀанда. Дуьз месэла. Чи набор, за квез вад лугьун, 15 лагьай августдилай 15 лагьай сентябрдалди я. За лугьуз жеда квез исятда, где-то 80% чи набор хьанва. Инал за и йикъара хьанвай педсоветдални кӀватӀнавайди я, последний срок 16-е число. И где-то почти что набор хьанва. Ну, сад-кьве аял кимиз гила гьабурни желающияр авазва, ну, гьабурузни гьар са аялдиз кьабулзава, аялдиз авайди ихьтин кӀвалах. Гьар са аялдиз авайди личное дело, личное дело. Алатай йисара ахьтин кӀвалахриз яб гузвачир. Квез чизва исятда алай девирда контроль чӀехиди хьанва, гьакӀ хьайила, гьа вопросриз чна внимание гузва, гьар са аялдиз кьабулзава, аялдиз кӀелзава, аялдиз музыкальный школада личное дело авайди я. Личное делодин къене жезва заявление родителдин, справка жезва общеобразовательный школада шумуд лагьай класс кӀелзаватӀа, гьана жезва адрес, домашний адрес, кӀвалин адрес жезва, Гьана жезва, гила эхиримжи вахтара чавай истемишзава, гьар са родительдин телефон номер хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, ам, вучиз лагьайтӀа гьа кӀвалах. Амма са проверка атайтӀани, са вуч атайтӀани, чкадал атана проверка ийидач, хкажна, ахъайна килигда, сайт хьуй, муькуьд хьуй, ам хьиз, гьи аял гьина кӀелзава, ни аял я, аялар дуьзбур яни къвезвай школадиз, тахьайтӀа фамилия дегишнавайди я, гьахьтин вопросар. Гьа кӀвалахдал чун алахъзава. Алай гъейри, муаллимризни виридаз, гьар са муаллимдиз личный дело авайди я. И гьар са муаллимдихъ галаз са йисан договор кутӀунзавайди я. Ну, килиг жезвайди ахьтин вахтар, бязи вахтар муаллимар отлучаться жезвай вахтар ава, бязи вахтар жезва муаллимар дуьз кӀвалахал текъвезвай вахтар жезва. Гьахьтин вахтар хьайила, зазни регьят жезва гьадахъ галаз договор кутӀунна, адакай истемишзава пакамаз. Ну, икьван вахтунда и кӀвалахни икӀ жезвач, юлдаш, кхьихь заявление, за гвахъ галаз кӀвалах жедач. И вопрос икӀ. Отделение чаз шумуд авайди за квез лугьун ман, отделение. Чаз авазва далдамда, чӀагъанда, тарда, аккордеон, пианино. И эхиримжи вахтара за алатай зи выступлениеда лагьайди я, чи зуьрнен карда кутунва и чуьнгуьрни. Гьабур санал чна кларнетист гузва чаз, гьа, абур. Аяларни авазва чаз, пуд аял ава чаз, зуьрне, чуьнгуьр язавай аялар. Пуд аял гьабурукай. Ахпа хуьрера гьи муаллимри кӀвалахзава лагьайтӀа. Вини СтӀалдал школани чӀехиди яна. Ана чаз ахьтин хъсан условияни ганва, чухсагъул директор школы, школадин къене экв чаз помещение ганва, гьана кӀвалахзава чи пуд муаллимди. Магомедов Мегьамед лугьудай муаллимди, Магомедов Жарид кӀвалахзава гьана, Абдулкибиров Расула и Абдулазизов Малика. Кьуд муаллимди кӀвалахзава, самый чӀехи хуьрерикай гьа вини СтӀалдал чи аваз. Авазва ана, ЦӀийи хуьре кӀвалахзава, Тагирбеков Зиядни кӀвалахзава. Ахпа Мирзекерим кӀвалахзавай тир гьана, Чубанова. Адани заявление кхьенва, по семейным обстоятельствам вичиз здоровье авач, вичи кӀвалах жезвач лагьана, ада кхьенва заявление. Ина фин чун ана, совхоз второе отделение. Ана кӀвалахзава Сейфуллаев Мусаиба и Виталика кӀвалахзава ана. Персенов Виталика. Ахпа Новая Мака. Новая Макада кӀвалахзава чи са муаллимди кӀвалахзава. Новая Мака за квез авайди лугьун, помещениени авач чаз ана хъсан. Чна фикирнавай тир, за чӀехидахъ галаз, главадихъ галазни меслят хьайиди гьа кӀвалахдин. Заз кӀанзава, хъсан помещенияр авачир, муаллимар и чкадал къведайвал. Меслят хьанвай тир и йикъара главадихъ галазни зи, гьадазни доложить авурди за, помещение патахъай Новая Макада авай. Помещение акьван хъсанзавач, хьанайтӀа, сельсоветди ани Макьарин са куьмек ганайтӀа хъсан жедай чаз гьана помещение. Гьана ремонтни кӀанзава, вообще аялрихъ галаз заниматься жедай гьалда авач гьанаг. Авач. Ахпа Чуьхвер хуьрел. Гьамани кьве касди кӀвалахзава ана, Абдулазизов Мусинди кӀвалахзава ана и Бахтияр. Абуруз школади помещение ганва, абур пис авач, абуруз условия авазва кӀвалахдай. И ДаркӀушрик кьве муаллим ава ДаркӀушрина. Абурун помещениени хъсан я. ТӀварар сад ава Кадамов Гайдар ава, сад Везирхан ава, Везир кьведани кӀвалахзава абурани. Пис кӀвалахзавай туш, кӀвалах эцигнавай инсанар я. Гьабурун чаз директор школади помещение ганва гьана, хъсан я, пис туш. Помещениейрин патахъай. Ахпа за квез лугьуз жеда, и чкадал кӀвалахзавай муаллимар ма, чкадални. Валлагь, за квез авайди лугьун, ина квез акваз и авунвай чна и ремонтар аку, ибур вири чна чи зегьметдал авунвай кӀвалахар я ибур чна. Ну, еке пуларихъ галаз связанный кӀвалахар чак жезвач. Инал чӀехи са мярекат тухудайла, инал оркестрдихъ галаз заниматься жедайла, помещение авач. Гьам главадизни чизвайди, Нариман Шамсудинович, са шумуд сеферда атана вучни килигурди, куьмек гуда лагьана, гаф гайиди гьадан чаз. Ахпа анихъ веранда гала, еке веранда гьанатӀа. Хордихъ галаз заниматься жез хьайитӀани, ам жез хьайитӀани, хъсан помещение. Ну, аниз пул герек къвезва. Анаг чак алакьзавач, гьич тахьайтӀа 300-400 агъзур манат пул герек къвезва гьаниз. Гьанаг ремонтиз. И проход квай ина атанвазни гьахьзавай чка, гьанагди хъсанзавач гьани вопросни. А так, а куьлуь-шуьлуь побелкаяр, покраскаяр чак жеда, амма чна куьлуь хьтин ремонтарни авуна школада. Къазибег стха, къведай вацра чи райондин юбилей къейдда. Заз чиз, куь школа цӀийи шейэр гваз гьазур хьанва. Эгер сир туштӀа, чаз куьне гьа и сирни са тӀимил ачухна кӀанзава. Дуьз меслят я гьамани. Конечно, им са гъвечӀи кӀвалах туш, 90 йисан юбилей райондин, конечно, чна гьарда вуч алай чка къалурна кӀанда. Гьар са работникди, гьар са учреждениеди культурадин вуч алай чка къалурна. Дугъриданни, чунни гьа кӀвалахдиз гьазур я, уже чна гьазурвилерни аквазва. 90 йисан юбилейдиз чна инал хъсан хорни гьазурнава чаз. И оркестр гъиле вучир. Авайди лугьун за квез, гъиле вучир, гьам цӀийи шей эцигнава чна оркестрни, оркестр народных инструментов, преподаватель детской музыкальной школы. За алатай сеферда чӀехидазни доложить авурди гьа кӀвалахдин патахъай. Гьана лагьана, хъсандаказ ам лагьана, ийизвай шей фундамент авай хъсан, халкьди кьабулдай шей хьурай лагьана. Ахпа гьа мярекатдиз, конечно, школадани чнани инал, чи школадани куьлуь шуьлуь гьахьтин мярекатар тухванва юбилейдиз талукьарна. Чухсагъул, Къазибег Шукурбекович, чна умуд ийизва куь чи райондин юбилейдиз викӀегьдиз, уьтквемвилелди, еке агалкьунар аваз къведайди. Мад сеферда квехъ агалкьунар хьуй, къуй куь тербия къачузвай аялар виник кукӀуш рехъ агакьарай. Сагърай, чухсагъул, квехъни агалкьунар хьурай.